Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic aac, hnamv jienv ih hnoi meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei. Yie caux yie nyei hmuangv doic caux jiu-baang doic yietc zungv longx nyei. Mbuo lomh nzoih laengz zingh Ziouv nyei en bun mbuo duqv qangx aengx buangh nzunc yiem naaiv dienx taaih. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux mienh daav za'eix hoic Ye^le^mi. Naaiv se yiem Ye^le^mi 11 zaang 18 taux 23 yiemc. Ye^le^mi 11 zaang 18 taux 23 yiemc. Hnangv naaiv tov aengx zorqv meih nyei Ging-Sou daaih mbuo juangc jienv doqc muangx gaax oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Ziouv bun yie hiuv duqv naaiv deix sic yie cingx daaih hiuv. Ninh biux mengh bun yie hiuv duqv ninh mbuo daav orqv za'eix hoic yie. Yie hnangv dauh suonc nyei ba'gi yungh dorn zuqc dorh mingh daix nyei dorngx. Yie maiv hiuv duqv ninh mbuo daav za'eix hoic yie. Ninh mbuo gorngv, Mbuo oix zuqc zorqv liemh ndiangx liemh biouv mietc nzengc. Mbuo oix zuqc zorqv ninh yiem yaangh gen pai guangc weic bun mienh yietc liuz maiv jangx ninh nyei mbuox. Mv baac Nernh Jiex nyei Ziouv aac, meih baengh fim nyei siemv yaac seix mienh nyei hnyouv caux hnamv nyei sic. Tov bun yie buatc meih winh bun ninh mbuo, weic zuqc yie nyei jauv yie jiu bun meih mi'aqv. Weic naaiv Ziouv gorngv taux lorz meih nyei maengc wuov deix Aa^naa^totv Mienh. Naaiv deix mienh gorngv, Maiv dungx dengv Ziouv nyei mengh douc waac. Maiv zeiz aqv. Meih ziouc zuqc yie mbuo nyei buoz daix daic. Weic naaiv Nernh Jiex nyei Ziouv hnangv naaiv gorngv, Mangc maah! Yie oix dingc ninh mbuo nyei zuiz. Ninh mbuo nyei mienh lunx mienh oix zuqc nzuqc ndaauv daix. Ninh mbuo nyei naamh nyouz zuqc ngorc hnaangx daic. Ninh mbuo maiv zengc yietc dauh weic zuqc yie dingc Aa^naa^totv Mienh nyei zuiz nyei hnyangx-daauh taux, yie ziouc bun ninh mbuo zuqc zeqc naanc. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh sienx nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Naaiv douc Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, Aa^naa^totv Mienh daav za'eix oix daix Tin-Hungh nyei douc waac mienh Ye^le^mi. Wuov nyungc mbuo jangx duqv nyei fai? Ninh mbuo zoux haaix nyungc oix lorz jauv hoic Ye^le^mi? Zoux haaix nyungc oix daav za'eix daix Ye^le^mi? Ye^le^mi pienx ninh mbuo fai? Ye^le^mi zoux dorngc ninh mbuo ndo haic ninh mbuo cingx daaih oix daix Ye^le^mi fai? Se maiv zeiz. Weic zuqc Ye^le^mi se maaih Tin-Hungh nyei hnyouv. Weic zuqc Ye^le^mi korv-lienh ninh ganh nyei fingx, korv-lienh ninh ganh nyei I^saa^laa^en Mienh, korv-lienh ninh ganh nyei Yu^ndaa Fingx, korv-lienh ninh ganh nyei Yu^ndaa Mienh. Ninh hiuv duqv gorngv I^saa^laa^en Mienh zoux dorngc Tin-Hungh ndo, I^saa^laa^en Mienh zoux zuiz doix-dekc Tin-Hungh. Hnangv naaiv se gorngv I^saa^laa^en Mienh maiv goiv hnyouv nor, ninh mbuo zungv zuqc dingc zuiz. Weic naaiv Ye^le^mi cingx daaih zanc-zanc kuinx ninh mbuo, oix ninh mbuo goiv hnyouv caux Tin-Hungh zoux horpc ziouc maiv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Weic zuqc yiem Ye^le^mi da'7 zaang da'1 taux da'3 yiemc hnangv naaiv gorngv, Naaiv se Ye^le^mi duqv zipv Ziouv nyei waac gorngv, Meih oix zuqc souv jienv zaangc Ziouv nyei biauv nyei gaengh ndaangc zunh gorngv naaiv deix waac. Da'faanh meih mbuo bieqc naaiv deix gaengh zaangc Ziouv nyei Yu^ndaa Mienh aah! Oix zuqc muangx Ziouv nyei waac. Nernh Jiex nyei Ziouv, I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh, hnangv naaiv gorngv, Oix zuqc zorc meih mbuo nyei jauv-louc caux zoux nyei sic, yie ziouc bun meih mbuo yiem jienv naaiv norm dorngx. Weic zuqc naaiv Ye^le^mi da'7 zaang da'3 yiemc se gorngv taux oix zuqc goiv hnamv nyei jauv zorc zoux nyei sic aqv. Weic mbuo maaih diuh nzung yaac doix naaiv deix waac hnangv naaiv, mbuo yaac muangx naaic diuh nzung tengx jienv mbuo. Mbuo yaac muangx jienv mingh yaac tov hnamv jienv eix leiz mingh. Mbuo yaac oix zuqc dorh mbuo ganh nyei buonv-sin, dorh mbuo ganh zoux nyei sic, dorh mbuo ganh hnamv nyei jauv, dorh mbuo ganh nyei maengc, dorh mbuo ganh nyei hnyouv daaih beiv naaiv deix Ging-Sou nyei waac, yaac beiv naaiv diuh nzung nyei waac mangc gaax mbuo zoux haaix norm dorngx maiv horpc Ziouv, mangc gaax mbuo dongh haaix norm dorngx mbuo maiv ei Ging-Sou nyei waac zoux, mbuo dorngc Tin-Hungh nor, mbuo yaac za'gengh oix zuqc maiv dungx zoux norm hoz. Mbuo oix zuqc goiv hnyouv guangc mbuo zoux dorngc nyei sic liuz aeqv, aengx zoux horpc, aengx nyiemc mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh liuz, Tin-Hungh ziouc zipv mbuo hnangv loz wuov nor. Hnangv naaiv mbuo muangx gaax naaiv diuh nzung oc. Oix zuqc goiv maiv hnamv nyei jauv, tov Ziouv tengx zuqc maiv zoux nyei waaic sic. Maiv gorngv baeqc nyei eix, maiv cing-nzengc yietc deix, guangc nzengc yietc auv yietc nqox laaix hlopv jauv. Guangc bueix sieqv bueix dorn nyei zuiz, faix fim zouv oix zuqc ei nzengc Ging-Sou. Gorngv maiv ei jienv zoux, maaih hnoi maiv zuqc kouv. Meih zoux nyei maiv gan zungv zuqc ndaam-dorng. Oix baamh mienh taaih, Ziouv oix tutv taaih, nzengc zoux longx Tin-Hungh bun maiv ndortv gorngv. Zoux eix ganh hnyouv se zuiz nyei bou, maiv gaengh guei maiv za'gengh zuqc dingc zuiz. Maiv gaengh guei gengh zuqc dingc zuiz. Ganh goiv hnyouv biauv nduqc zoux zuiz nyei naaiv. Gorngv meih hnangv naaiv zoux, duqv Ziouv nyei njien-youh, meih cingx benx Tin-Hungh nyei zien hnamv nyei. Oix baamh mienh taaih, Ziouv oix tutv taaih, nzengc zoux longx Tin-Hungh bun maiv ndortv gorngv. Zoux eix ganh hnyouv se zuiz nyei bou. Dongh ih hnoi mbuo doqc daaih nyei Ging-Sou caux jangx mbuo jaa wuov deix buo yiemc Ging-Sou caux jienv naaiv diuh nzung gorngv nyei jauv se kuinx Yu^ndaa Mienh, kuinx Yiutai Mienh, kuinx I^saa^laa^en Mienh goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, goiv hnyouv caux Tin-Hungh zoux horpc. Haaix zanc mbuo haiz Ging-Sou nyei waac kuinx mbuo gorngv oix zuqc goiv hnyouv caux Tin-Hungh zoux horpc nor, mbuo hiuv duqv gorngv ndongc haaix mbuo zungv zoux dorngc ziex nyungc nyei aqv. Mv baac jiex daaih maiv gaengh lauh, mbuo duqv hoqc taux naaiv Ye^le^mi da'5 zaang wuov, mbuo aengx duqv gauh gorngv muonc deix dongh Yu^ndaa Mienh, I^saa^laa^en Mienh zoux nyei sic maiv horpc Tin-Hungh. Meih jangx duqv nyei fai? Wuov zaang Ging-Sou gorngv taux Yu^ndaa Mienh zoux nyei jauv maiv horpc Tin-Hungh se dongh haaix nyungc? Yie hnamv daaih meih mbuo jangx duqv camv nyungc nyei, mv baac m'nziex jangx maiv duqv nyungc-nyungc. Yie ganh nor za'gengh nyaiv nyei oc, weic zuqc yie yaac caux jienv meih mbuo gorngv liuz aqv. Mv baac se gorngv doix zuqc meih mbuo naaic gaax yie jangx duqv nyei fai nor, yie zungv jangx maiv cuotv yietc joux daaih dau meih mbuo gorngv jangx duqv deix nyei. Hnangv naaiv Ging-Sou nyei waac cingx daaih orn mbuo nyei hnyouv heuc mbuo zanc-zanc oix zuqc doqc Ging-Sou nyei waac, heuc mbuo zanc-zanc oix zuqc zaah mbuo nyei Ging-Sou mbuo cingx daaih haih jangx duqv. Zeiz nyei, mbuo duqv juangc jienv gorngv taux Yu^ndaa Mienh zoux maiv horpc Tin-Hungh nyei jauv se maaih ziex nyungc nyei. Mbuo gorngv daaih nor yaac maiv ei Ging-Sou mbaih mingh aqv. Mv baac dongh mbuo jangx duqv nyei, mbuo gorngv daaih weic bun mbuo hiuv duqv gorngv I^saa^laa^en Mienh fai Yu^ndaa Mienh zoux maiv horpc Tin-Hungh nyei jauv, zoux dorngc Tin-Hungh nyei zuiz se dongh naaiv. Yu^ndaa Mienh guangc jienv Tin-Hungh mingh zaangc ganh nyungc zienh, mingh baaix ganh nyungc zienh. Yu^ndaa nyei pou-tong mienh yaac maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Yu^ndaa nyei pou-tong mienh yaac maiv siou Tin-Hungh nyei leiz. Se dongh ninh mbuo maiv muangx Ging-Sou nyei waac yaac maiv ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux wuov. Maiv daan naaiv hnangv, Yu^ndaa Mienh nyei domh jien yaac maiv muangx Tin-Hungh nyei waac yaac maiv ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Ninh mbuo yaac maiv siou Tin-Hungh nyei leiz, maiv siou Tin-Hungh nyei waac m'daaih hnangv pou-tong nyei Yu^ndaa Mienh maiv siou Tin-Hungh nyei waac wuov nor. Mienh muoz-doic aac, mbuo yaac bieqc hnyouv, mbuo yaac hiuv duqv gorngv zoux bieiv nyei mienh horpc zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac yaac ei jienv zoux, liuz ninh cingx daaih haih njaaux baeqc fingx fai haih njaaux jiu-baang doic caux jienv muangx Ging-Sou nyei waac yaac ei jienv zoux, zeiz nyei fai? Mv baac Ging-Sou gorngv, wuov deix Yu^ndaa nyei baeqc fingx yaac maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, maiv ei Tin-Hungh nyei leiz zoux. Ye^le^mi laaic duqv gorngv, baeqc fingx maiv muangx mv baac nziex wuov deix domh jien muangx nyei. Ninh aengx mingh caux wuov deix domh jien gorngv, wuov deix Yu^ndaa nyei domh jien yaac fih hnangv nyei, maiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei leiz. Ninh mbuo maiv ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, mv baac doix-dekc Tin-Hungh, zoux dongh Tin-Hungh maiv a'hneiv nyei jauv hnangv. Naaiv se benx ninh mbuo nyei zuiz. Ging-Sou yaac gorngv, ninh mbuo hienx mienh nyei auv, hienx mienh nyei nqox. Mbuo jangx duqv Ging-Sou dorh ninh mbuo mingh beiv maaih gauh saeng nyei saah. Eix leiz se Yu^ndaa Mienh daaih hnangv naaic nor, ninh mbuo yietc zungv hnangv maaih gauh saeng nor, saeng maiv ziangh horngh, maiv goux jaa-dingh, la'guaih mingh saeng wuov dauh nyei auv, mingh saeng wuov dauh nyei nqox. Ninh mbuo hnangv naaiv zoux dorngc Tin-Hungh ndo haic. Ninh mbuo nyei orv sin yaac mingh saeng mienh nyei auv, ninh mbuo nyei orv sin yaac mingh saeng mienh nyei nqox. Ninh mbuo nyei lingh wuonh yaac mingh saeng ganh nyungc zienh, mingh hienx ganh nyungc zienh dorngc Tin-Hungh. Beiv mbuo nor se mingh zaangc mienv dorngc Tin-Hungh. Beiv mbuo nor se mingh baaix miuc-fangx dorngc Tin-Hungh. Weic zuqc mbuo yietc zungv sienx Yesu nyei mienh, mbuo m'daaih horpc zuqc zaangc Tin-Hungh nduqc dauh hnangv. Mbuo m'daaih horpc zuqc baaix mbuo nyei Tin-Hungh nduqc dauh hnangv. Cuotv liuz Tin-Hungh, mbuo maiv horpc zuqc mingh zaangc ganh dauh aqv. Bun hnoi yiem da'5 zaang wuov yaac maiv dingh naaiv. Gorngv taux ninh mbuo maiv longc zien leiz. Gorngv taux ninh mbuo maiv longc baengh fim nyei leiz bun guh hanh dorn, maiv longc baengh fim nyei leiz bun dangh donx nyei mienh. Naaiv deix yietc zungv nyei jauv se benx Yu^ndaa Mienh nyei zuiz. Ninh mbuo zoux dorngc Tin-Hungh se dongh naaiv aqv. Weic naaiv Ye^le^mi cingx daaih maaih hnyouv guaax taux ninh nyei mienh. Nzauh heix ninh nyei Yu^ndaa Mienh, nzauh heix ninh nyei Yu^ndaa Fingx maiv goiv hnyouv caux Tin-Hungh zoux horpc, nqa'haav ziouc zuqc Tin-Hungh dingc ninh mbuo nyei zuiz. Ye^le^mi nzauh taux Yu^ndaa Mienh se weic zuqc Tin-Hungh nzauh taux Yu^ndaa Mienh zoux dorngc Tin-Hungh. Hnangv naaiv Tin-Hungh cingx daaih bun ninh nyei waac yangh Ye^le^mi daaih kuinx Yu^ndaa Mienh, Mv baac Yu^ndaa Mienh maiv oix muangx Tin-Hungh nyei waac. Yu^ndaa Mienh maiv a'hneiv Ye^le^mi kuinx ninh mbuo nyei jauv. Hnangv naaiv mbuo yaac oix zuqc faix fim nyei jangx jienv, haaix zanc mbuo haiz Ging-Sou kuinx taux I^saa^laa^en Mienh fai kuinx taux Yu^ndaa Mienh, mbuo oix zuqc jangx jienv yaac hiuv duqv gorngv, wuov zanc Tin-Hungh longc ninh nyei waac kuinx I^saa^laa^en Mienh. Ih zanc Tin-Hungh daaih longc naaiv deix waac kuinx meih caux yie. Mbuo ziouc oix zuqc faix fim nyei haiz naaiv deix Ging-Sou nyei waac kuinx taux mbuo nor, mbuo ziouc oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz caux Tin-Hungh zoux horpc. Mienh muoz-doic aac, yie hnamv daaih meih mbuo ziex dauh benx zoux Tin-Hungh nyei gong nyei mienh. Meih mbuo ziex dauh benx Ziouv Yesu nyei bou, meih mbuo zungv buangh naaiv deix jauv ziex nzunc aqv, zeiz nyei fai? Mbuo yietc zungv juangc zoux Tin-Hungh nyei gong nyei mienh caux yietc zungv hnamv Tin-Hungh nyei mienh nor, mbuo oix buatc mbuo nyei hmuangv doic nitv Tin-Hungh. Mbuo oix buatc mbuo nyei dorn, oix buatc mbuo nyei sieqv, oix buatc mbuo nyei fun, oix buatc mbuo nyei faqv nitv Tin-Hungh, yaac oix buatc ninh mbuo zoux horpc Tin-Hungh. Jiex liuz naaiv, mbuo yaac oix buatc mbuo nyei jiu-baang doic nitv Tin-Hungh, oix buatc mbuo nyei jiu-baang nyei dorn, oix buatc mbuo nyei jiu-baang nyei sieqv, oix buatc mbuo nyei jiu-baang nyei fun, oix buatc mbuo nyei jiu-baang nyei faqv nitv Tin-Hungh, jorm hnyouv fu-sux Tin-Hungh, zoux Tin-Hungh nyei gong, muangx Tin-Hungh nyei waac, zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Naaiv se dongh mbuo dauh dauh maaih hnyouv oix zoux horpc Tin-Hungh nyei mienh nyei hnyouv nyei eix. Naaiv se dongh dauh dauh zoux Tin-Hungh nyei gong nyei mienh. Naaiv se dongh dauh dauh zoux jiu-baang nyei fin-saeng fai zoux jiu-baang nyei mienh gox dorh jiu-baang nyei mienh nyei hnyouv nyei eix se hnangv naaiv. Mbuo yaac hiuv duqv nyei, Tin-Hungh nyei eix m'daaih hnangv naaiv. Se gorngv Tin-Hungh nyei eix hnangv naaiv, ninh cingx daaih bun ninh nyei eix njiec taux dongh dorh jiu-baang nyei mienh nyei hnyouv, bun dorh jiu-baang mienh nyei hnyouv fai dorh jiu-baang nyei mienh nyei fin-saeng, dorh jiu-baang nyei mienh gox nyei hnyouv hnangv naaic nor, yaac bun taux dauh dauh hnamv Tin-Hungh nyei mienh nyei hnyouv hnangv naaic nor. Ninh mbuo cingx daaih haih ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix dorh jiu-baang lorz Tin-Hungh, dorh jiu-baang nitv Tin-Hungh. Mv baac se gorngv haaix zanc jiu-baang maiv nitv Tin-Hungh, jiu-baang leih Tin-Hungh go nor, dorh jiu-baang nyei fin-saeng ziouc nzauh, dorh jiu-baang nyei mienh gox ziouc hnyouv maiv longx. Dongh wuov caux jienv jiu-baang juangc zoux gong nyei mienh hnamv Tin-Hungh wuov deix yaac hnyouv maiv longx nzauh aqv. Meih mbuo jangx duqv nyei yaac maaih ziex nzunc aqv, zeiz nyei fai? Meih mbuo maaih ziex nzunc diev kouv, mingh zoux gong nzuonx daaih zungv hmuangx aqv. Mingh zoux yaac maiv duqv, maaih jienv gong oix zuqc zoux. Mingh zoux nzuonx daaih zungv kouv oix bueix njormh aqv. Mv baac meih mbuo diev jienv njiec qaqv nyei lorz Ging-Sou, mbenc Ging-Sou taux ndaamv muonz jiex, weic oix njaaux jiu-baang doic, weic oix bun jiu-baang doic nitv Tin-Hungh, zeiz nyei fai? Mv baac meih mbuo mbenc kouv gau, njaaux kouv gau, meih mbuo zunh doz bun jiu-baang muangx, dorh Tin-Hungh nyei waac daaih taan bun jiu-baang doic muangx. Za'gengh nor, horpc zuqc jiu-baang zaah ninh mbuo ganh nyei maengc, zaah ninh mbuo ganh nyei hnyouv caux Tin-Hungh zoux horpc aqv. Goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh aqv. Mv baac ninh mbuo maiv hnangv naaic zoux. Ninh mbuo corc maiv goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, maiv caux Tin-Hungh zoux horpc. Mv baac ninh mbuo corc guaix ninh mbuo nyei fin-saeng, nzorng ninh mbuo nyei fin-saeng. Ninh mbuo nqemh fin-saeng mangc ninh mbuo maiv faaux mueic, mangc jienv ninh mbuo gorngv, mangc jienv ninh mbuo hemx nor. Naaiv meih mbuo buangh jiex ziex nzunc nyei maiv zeiz fai? Mienh muoz-doic aac, hnangv naaiv jangx jienv oc. Haaix zanc meih mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong kouv nyei, meih mbuo zungv nzauh, meih mbuo zungv guaax hnyouv taux jiu-baang weic zuqc jiu-baang maiv nitv Tin-Hungh. Meih mbuo maaih ziex nzunc daux gaux tov Tin-Hungh tengx jiu-baang. Meih mbuo wuom-mueic liouc jienv daux gaux tov Tin-Hungh. Se gorngv dongh haih hnamv nyei jiu-baang doic nor, ninh mbuo zungv caux jienv mbuo nzauh. Ninh mbuo zungv caux jienv oix goiv hnyouv zoux horpc Tin-Hungh bun mbuo nyei fin-saeng maiv nzauh aqv. Mv baac maaih ziex dorh mbuo nyei jiu-baang doic m'daaih hnangv dongh Ye^le^mi nyei ziangh hoc wuov nor, ninh mbuo laaic duqv fin-saeng maiv a'hneiv ninh mbuo, laaic duqv fin-saeng mangc maiv faaux mueic ninh mbuo, laaic duqv fin-saeng oix gorngv nyauv ninh mbuo, lorz Ging-Sou daaih hemx ninh mbuo hnangv. Hnangv naaiv mbuo lomh nzoih dorh naaiv deix Ging-Sou nyei waac orn mbuo nyei hnyouv. Maiv gunv weic Tin-Hungh nyei gong zuqc mienh gorngv doqc, zuqc mienh zoux doqc, zuqc mienh hoic, mv baac mbuo ziepc zuoqv nyei sienx taux daauh taux mueiz nor, Nqa'haav mbuo ziouc duqv njien-youh baengh orn daaih hnangv naaiv diuh nzung gorngv nor. Norm baamh gen yie mbuo maaih yiem lauh, yie mbuo nyei biauv za'gengh yiem tin-dorngh. Mbuo dauh dauh mienh biauv maiv haih nduqc daaih, cingx zuqc goiv hnyouv daaih lorz Ziouv Tin-Hungh. Naaiv norm baamh gen Tin-Hungh zeix daaih nzueic, ih zanc nyei biauv hnangv mbuo nyei guonv nzangc, yietc liuz nyei dorngx gengh ziex yiem tin-dorngh. Haaix dauh duqv yiem, yietc liuz duqv njien-youh. Naaiv wuom nyei baamh gen maaih gouv naaiv, maaih deix butv baengc, maaih deix yaac diev ngorc, maaih deix ziangh hoc zuqc mienh daaih hoic mbuo. Zinh nyaanh zaux njang maiv duqv zien njien-youh. Yiem wuov tin-dorngh maiv nzauh yaac maiv ngorc, maiv zuqc butv baengc hnoi-hnoi a'hneiv haic. Mbuo nyei gouv naanc yietc zungv Ziouv mbenc sung. Yiem wuov tin-dorngh yietc liuz maiv goiv yienc. Naaiv wuom nyei baamh gen maaih gouv naanc, maaih deix butv baengc, maaih deix yaac diev ngorc, maaih deix ziangh hoc zuqc mienh daaih hoic mbuo. Zinh nyaanh zaux njang maiv duqv zien njien-youh. Yiem wuov tin-dorngh maiv nzauh yaac maiv ngorc, maiv zuqc butv baengc hnoi-hnoi a'hneiv haic. Mbuo nyei gouv naanc yietc zungv Ziouv mbenc sung. Yiem wuov tin-dorngh yietc liuz maiv goiv yienc. Yiem wuov tin-dorngh yietc liuz duqv njien-youh. Yiem wuov tin-dorngh yietc liuz duqv baengh orn. Hnangv naaiv mienh muoz-doic aac, yie yaac hiuv duqv gorngv, mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong se maiv hungh hec. Mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong se maiv zeiz hnangv zuangx maeqc zuangx mbiauh nor, taux ziangh hoc mbuo oix zuqc laih lingh fai oix zuqc zaqv liangx. Taux ziangh hoc zaqv ziangx mbuo ziouc mingh buoqv liangx, mv fai taux ziangh hoc laih ziangx lingh mbuo ziouc aengx baaix lingh yuonh daaih, ziouc haih cepv mbiauh, mv fai haih zuangx maeqc zuangx mbiauh mingh aqv. Mbuo zoux lingh zoux ndeic nyei gong kouv nyei, mv baac mbuo zoux taux haaix mbuo mangc duqv buatc mbuo nyei gong taux wuov. Mbuo jiez gorn zoux lingh zoux ndeic mbuo haiz za'gengh kouv haic. Aengx zoux jienv mingh mbuo yaac haiz gunv zoux gunv kouv jienv mingh. Mv baac mbuo maaih lamh hnamv dorngx, maaih norm hnoi mbuo zoux ziangx mbuo nyei ndeic nyei gong, taux mbiauh yangh mbiauh zuoqc nyei ziangh hoc mbuo ziouc duqv gaatv mbiauh njien-youh a'hneiv nyei siou mbuo nyei mbiauh hmeiv nzuonx aeqv, longx aqv. Mv baac mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong se ziex nzunc mbuo buatc maiv hnangv naaic nor. Mbuo zoux jiu-baang nyei gong fai fu-sux Ziouv Yesu, tengx Ziouv Yesu mangc ninh nyei ba'gi yungh nyei gong se maiv hungh hec. Maiv zeiz hnangv mbuo nyiex jienv yietc mbuoqc ga'naaiv faaux jiex kouv gau, nyiex jienv domh mbuoqc faaux jiex kouv gau, yietc laamz cau yietc laamz maiv jiex. Mbuo tauv qiex yaac kouv gau, hungh hungh haeh haeh nyei, yietc qiex nzipv yietc qiex maiv zaaic. cuotv seix sin hanc nyei, mbuo cingx daaih faaux taux mbong. Mv baac mbuo faaux taux mbong liuz mingh wuov douc mbuo gauh njien-youh deix. Mv lauh taux biauv mbuo ziouc sung duqv hitv kuonx aqv. Jiu-baang nyei gong se maiv hnangv naaic. Jiu-baang nyei gong mbuo maiv zuqc cuotv hanc, mv baac mbuo nyei hnyouv za'gengh zoux gong kouv haic. Mbuo nyei m'nqorngv-famv haaix zanc yaac zoux gong, mbuo oix zuqc hnamv jienv mangc gaax, mbuo haih hnangv haaix nor lorz duqv Tin-Hungh nyei waac longx nyei daaih zunh bun mbuo nyei jiu-baang doic muangx, haih lorz benx lai-hnaangx kuv nyei daaih zunh bun weic yungz mbuo nyei jiu-baang doic nyei lingh wuonh. Maaih ziex nzunc jiu-baang doic maiv hnamv Tin-Hungh, maiv nitv Tin-Hungh daaih, mbuo yaac nzauh taux ninh mbuo. Mbuo njiec qaqv tov Tin-Hungh tengx ninh mbuo, njiec qaqv lorz Ging-Sou nyei waac longx nyei daaih kuinx ninh mbuo, mv baac buatc maiv tengx duqv ninh mbuo, daaux nzuonx ninh mbuo maiv a'hneiv nzorng mbuo hnangv. Naaiv se dongh Ye^le^mi buangh nyei jauv aqv. Ye^le^mi duqv zipv Tin-Hungh nyei waac daaih. Ninh muangx jienv Tin-Hungh nyei waac, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, mingh yiem gaengh ndaangc zunh bun Tin-Hungh nyei mienh, bun Tin-Hungh nyei baeqc fingx, se Ye^le^mi ganh nyei fingx mienh aqv. Mv baac ninh mbuo haiz nyei ziangh hoc, ninh mbuo maiv zeiz longx hnyouv nyei goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, caux Tin-Hungh zoux horpc. Daaux nzuonx ninh mbuo nzorng Ye^le^mi, daaux nzuonx ninh mbuo qiex jiez Ye^le^mi, maiv daan nzorng maiv daan qiex jiez hnangv. Ninh mbuo youc gau Ye^le^mi, maiv oix muangx Ye^le^mi dengv Tin-Hungh nyei waac mbuox ninh mbuo. Hnangv naaiv ninh mbuo za'gengh nzorng Ye^le^mi camv haic. Ninh mbuo ziouc daav za'eix oix hoic Ye^le^mi. Ninh mbuo laaic duqv ninh mbuo daix Ye^le^mi mingh nor, ninh mbuo maiv zuqc muangx Ye^le^mi douc Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo ziouc duqv longx aqv. Mienh muoz-doic aac, naaiv yaac njaaux jienv mbuo gorngv, se maiv zeiz hnangv ninh mbuo hnamv, maiv zeiz hnangv ninh mbuo laaic wuov nor. Se gorngv ninh mbuo daix Ye^le^mi mingh nor, Tin-Hungh yaac m'daaih dingc ninh mbuo nyei zuiz fih hnangv nyei. Ninh mbuo daix duqv Ye^le^mi nyei, mv baac ninh mbuo maiv haih daix Tin-Hungh. Hnangv naaiv mienh muoz-doic aac, mbuo juangc zoux gong nyei mienh, juangc fu-sux Ziouv Yesu nyei mienh, yie sienx gorngv meih mbuo maaih ziex dauh meih mbuo za'gengh buangh kouv haic. Meih mbuo kuinx jiu-baang doic, jiu-baang doic maiv muangx. Dorh Ging-Sou njaaux jiu-baang doic, jiu-baang doic daaux nqaang nzorng mbuo. Jiu-baang doic daaux nqaang gorngv waac mv benx, gorngv waac hoic mbuo. Hnangv naaiv mienh muoz-doic aac, maiv gunv buangh haaix nyungc yaac baac, tov Tin-Hungh tengx jienv meih mbuo, tengx jienv mbuo lomh nzoih haih ziepc zuoqv nyei zoux taux ziangx Tin-Hungh paaiv bun mbuo zoux nyei gong. Maiv gunv mienh gorngv doqc fai mienh zoux doqc hnangv haaix nor yaac baac, mbuo oix zuqc muangx Tin-Hungh, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, se dongh mbuo nyei Ging-Sou nyei waac wuov, se gauh jienv jiex mienh zoux doqc mbuo, se gauh jienv jiex mienh oix hoic mbuo nyei jauv. Weic zuqc mienh hoic mbuo, mienh zoux doqc mbuo se douc baav hnangv. Mbuo ziouc duqv njien-youh orn-lorqc mingh aqv. Mv baac se gorngv mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, maiv ei Ging-Sou nyei waac zoux, mbuo gamh nziex mienh, mbuo tuix bouc nor, mbuo nqa'haav taux mbuo duqv longx nyei ziangh hoc, mv baac mbuo nyei zingh nyeic maaih camv nyei zungv ndortv mi'aqv. Hnangv naaiv mienh muoz-doic aac, maiv gunv mbuo buangh haaix nyungc, maaih deix mbuo nyei hmuangv doic yaac lorz jauv dangv mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong. Maaih deix mbuo nyei jiu-baang doic yaac lorz jauv dangv mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong. Maaih deix mbuo nyei laangz zaangc mienh, guoqv zaangc mienh yaac lorz jauv dangv mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong. Maiv daan dangv hnangv, ninh mbuo lorz jauv hoic. Hnangv naaiv mienh muoz-doic aac, mbuo lomh nzoih dorh naaiv deix Ging-Sou nyei waac daaih jangx jienv yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo oix zuqc ziepc zuoqv nyei zoux taux ziangx Tin-Hungh paaiv bun mbuo zoux nyei gong. Mbuo lomh nzoih tov Tin-Hungh tengx mbuo haih diev jienv zoux ziangx Tin-Hungh paaiv bun mbuo zoux nyei gong. Zuov mbuo taux Tin-Hungh nyei nza'hmien wuov hnoi, mbuo ziouc duqv njien-youh orn-lorqc aqv oc. Baengh orn nyei yiem yaac tov Tin-Hungh tengx mbuo maaih qaqv haih fu-sux jienv ninh mingh. Dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex.